Даьла духьа хургьяр яхаш хила деза да Ахьмад. Моттиг де доацар, хетар доацар, аз ер даьд ца яхаш, е со хиннад ца яхаш. Из Даьла духьа хургьяр укх балха яхаш. СагӀа луш волчо Ахьмад, дикан деш волчо, къора деш волчо, Даьла духьа хургьяр укхунна яхаш, нигат иштта хила деза Ахьмад. Цу Дала, Даьла санна волча Даьла Элчано, цу овлияий беркатах вай хьалха ца даьча Ахьмад, вай хьаькъалах фу хургда, Ахьмад? Цига ладувгӀа деза, цига хьажа деза вай, Ахьмад. Дукха дийша нах Дала хьасомабаьб вай, хьакхахьа вай, Даьла валлора, Ахьмад. Шун хӀама бу аз, хӀама бу аьлча, шо доацачун кхыча къаман из Ӏилма дагӀа даржи, Даьла, укх тӀарикъа да том бо, хьаадам да аз цар, Ахьмад. Цунна хоастам массане бе беза, Далла массане цунна хоастам бе беза вай. Е дийша нах вай хилар. ТӀаккха валанза-м цхьаккха варгвац. Из валар вайга хетташ дац. Вай маслег ба ховш дац. Тхьовра Ахьмад аьннача тайпара дий хьона, Идрис бала аьнна. Даьла валла. О, саг вар аьлча, нах хӀоттад, мишта бар нах, дера дукха нах ма бар, дукха адам ма дар, дукха тезет ма дар аьлча, сона хоза хет. Ху вагӀача хоза хет. ХӀана аьлча, уж бийсаре, уж нах ца хилча, фу дергдар вай? Хьа а отташ, Даьла хьоахавеш, цу баннарча сага де доагӀар хьа а деш, дагӀа ламаз а деш, хьалха гулаш, Ӏаьлам нах хилар хам ба беза. Цига дӀавода бусалба нах, тахан вай доацачоа дала а, саг согтанча хьалхабаккха а, шортта таронаш деш, готта гонахьа бехьа лаца бусалба вежарий да вай. Даьла валлора, хӀама да хеча сага, да аьннача сага, гӀо дергда, хьалха воаккхаргва, гӀулакх дергда, деш хӀама. Я Раббана, везан Дала, хьогара дех вай, хьа везале да. Байнараш декъала бе, кхалхаш вар иман чу волаш хила бе, дийна вар динах нийсбе, дина тоба, имана тхо дукха ма дехьа, я АллахӀ. Тха даьш-ноаношта гешт дехьа, тха вежарашта гешт дехьа, тха дезалашта, тха къиношта гешт дехьа, тха деррига чӀоагӀа ахьлан гешт дехьа, тха вежарашта, вежарашта гешт дехьа, Элчан гӀайгӀа уммата гешт дехьа, тха ламаз, жамаӀат, зикар дар, сагӀа духьа, тасбихь, вирд, Ӏамал, Ӏибадат къоабал дехьа, тха дахар тхоаш дехьа, тха дар иман дехьа, дувха доацаш тоба дехьа, хаба доацаш иман дехьа, тобанча доаха дехьа, иманца хьалха дехьа, бийнача балех даха, боагӀача балех лардехьа, бала боацаш дунен лохьазар даш яхаш дохьа, каша Ӏазапа, жожагӀатен, махьшара гӀуллуна лардехьа, тхо кхераш тхона дагадоацаш хьона лардехьа, оаха дагадоацаш тхона дагадоацаш дунен къемат дикагӀа дехьа, беркате боагӀа хьаьнал декъала де, я иман даха, иман, сабар даха, я АллахӀ.